Be sy'n rhyfeddol am dy stori di ydi bod y doctoredd yn deitha chdi un diwrnod, dyna ni, fi di methu beichiogi. Wel, nes i gysylltu fo ti do, yn gofyn neu di anfon copi fi o dy raglen IVF di, achos dwi'n meddwl bod Wil a fi'n di drio, os da ni ddim rhy hwyr. Ac un o'r camau cyntaf di ffeindio allan faint o wyas gen ti ar ôl. A wedyn maen nhw'n mynd mewn efo camera i gael look bach o gwmpas. A wedyn dau iddyn nhw wedyn sef ar y dymercher gathon ni'r consultation. A nathon nhw ddeud, unfortunately, you're now stage 4 endometriosis. Ac o'n i fel, mae'n llai na blwyddyn yn ôl ges i'r op i gael gweddill yn yma allan. So, anodd coelio bod o gyd i dod nôl mor fast. Therefore, IVF isn't going to work for you. We don't think you'll be able to conceive ever. 2 ddiwrnod wedyn, o'n i'n really cwyn am boobs fi. O'n nhw'n really brifo. Wel, nath Wil ddweud, ti wedi checio'r calendar? O'n i fel, o'n i wedi rhoi dim gobaith ebyn hynna. So, nes i wneud test, ac oedd o'n positif. A nes i wneud yn arall, ac oedd hwnna'n positif. O'n i'n methu. Dwi dal yn stryglo i goelio weithiau sti.